Awena ufuna ukungquma, awufuna ukungquma. Hayi, asibangene siyaliyona. Awude kude kulezo ndawa, ukude kude kulezo ndawa. Ngamula lamaguma lamathafa, mina ufuna ukungquma. Nansi intombi yakho ne, or le ntombazane oyifunayo. Then sekukuyena ukuthi asuke. Ya, asuka ekude. Methisa lo muntu. Okay, straight. Ubona uzophunyula. Wehlisa kancane. Okay, la intombazane. Yasimoshela le nto. Mana phela nangu. Hlala phansi. Ngamula lamaguma lamathafa, mina ufuna ukungquma. Okay, Zulu, woza. Uyalingana, ufuna Waiting for ukungquma. a taxi, looking around. Where are these taxis? Sengiyolanda eZimbabwe. Yeah. And also look this side, also check this side. Yeah. I like that. Sengiyolanda eZimbabwe lo. Remember you take them together. Follow the Kunyula shona kwabulawayo, themba lami asibone uzophunyula. Ayi, ngizamile emsenga, ngashona kwanongoma, ufuna ukungquma. Ngijikile nkandla kamhlaba, uyalingana, ufuna ukungquma. Sengiyolanda eZimbabwe lo muthi, mntana omuntu, asibone uzophunyula. Sengiyolanda eZimbabwe lo. Irritated, very irritated. Uzophunyula, shona kwabulawayo, themba lami.